Chitariki ni ikomi na ibere omotienyi noyo gatano na kabere omwaka noyo bwechirwe emerongo ebere na etano omo Omonche omorigereria rinde nokwegena mbuya ore ande onsi asore nagokwanire, nabo gokwarigani kwanyora amang'ana amayia y'ekionga chinsa ikomi chia bono mare kobe ritirana ase erasi nyekunde ase ensemo eria emanyererio nigo are Wilson Makori. Gochaka ekionga nigo abanto babere baenekigwa gosiria amagima abo abwo abwo magega y'okobwateranigwa ase omobasukano omobe bw'epaara ase epaara ya korwa Kisii kogenda Keroka ase ensemo y'esukuru y'obobundi ya Kisii National Polytechnic. Abwo banyora chingoma nigo baminyokigwa ase chinyagitari, erio kwenyorera obogwenia ase obwasiri obogima. Nigo bairwe ase engendu y'enyagitari ya Kisii Teaching and Referral. Ya lose control yokorire. Mm. Ati Ngoja kwanza kushika video nasema. Karua Gotigana naye omonche omo rigereria babwatani b'ekiombe kia Linda Mwananchi bakoragwa n'omoseneta bw'ecounty ya Nairobi Edwin Sifuna nigo bagendete gwesokia na komochia oborai bw'eserekari ya Kenya Kwanza inse oborai bwaye omorai bw'ense omosike William Ruto kobwatekana nokomentekana kw'ebikorwa bi'obokurume aiga ime y'ense. Okwana chingaki baikerana ase emisa y'amasabo ase ekerisia ge St Stephen Cathedral ime ya Kisumu abarai abwo nigo barire eira yogochia koreta amaonchoreria aiga ime y'ense ya Kenya. Bishop, our country is going through all these challenges because of the love of money. And we hope that in the future we can have conversations about the quality of leadership that starts with compassion, confidence, con conviction and courage to be able to tackle some of the problems that are in our country. And the law of the land is that if you have unexplained, unexplained re, uh, resources or wealth, the Ethics and Anti-Corruption Commission should uh, investigate into that source. If you are an ordinary businessman and you contribute that type of money, the KRA will be at your door. KRA will be there. And I've done a lot of cases for those who have been chased by KRA. Raila talked about this issue with Governor, uh, with President Ruto, that they must control this ostentation and opulence. There's no way, even the president of the country, there's no way he can be contrib contributing over 100 million shillings in a weekend. The richest man in the world, Elon Musk, cannot give you that kind of money without explanation. Please let us just tell these people they should not be using our money to bribe us or to pretend that they are doing things for society. If you want to help the people... Bwensi omosike William Ruto nigo arure okoboria gochia ase abananchi kobwaterana eserekari Yokweneke buna kera omwananchi nkonyora are obokoreri bore obuya. Gokwana ase ekaunti ya Kitui chingaki aikirana ase emisa y'amasabo ase ekanisa ya St Martin's Cathedral nigo atogia eserekari ya Broad Based. Na inasema ni vizuri sana tukikaa kwa umoja, kila sehemu ya Kenya, kila jamii, kila kaunti, dini zote Tukiwa pamoja, hiyo ndio mapenzi ya Mungu, na sio kwa kuwa tu pamoja. Neno la Mungu linasema kwa hiyo Zaburi 133 mstari wa tatu inasema pale penye umoja Mungu anaamurisha baraka. Yaani, where there is unity God commands a blessing. Sisi kama taifa letu la Kenya, tukitembea pamoja, tukiondoa chuki, tuondoe ukabila, Tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tutembee pamoja. Mungu ataamurisha baraka juu yetu na nchi yetu. And that is why I have made a commitment that we are going to work with everybody in the Republic of Kenya. Ndio nikatengeneza serikali ya broad base kuunganisha Wakenya wale wote ambao wako na nia ya kufanya kazi pamoja. Of course huwezi kulazimisha mtu. Kuna wengine wameamua ya kwamba hawataki tufanye kazi pamoja, na hiyo ni uamuzi wao, lakini mapenzi yangu na mapenzi ya Mungu nikiona ni tufanye kazi kwa pamoja, na tutaendelea kufanya hivyo. Na ndio mimi nawahakikishia watu wa Ukambani, watu wa Kitui ya kwamba hii serikali ni serikali yenu na nitawafanyia kazi, na hii serikali mtapata nafasi yenu na mtapata nafasi hiyo. Morabi ekiama kia Wiper Omosike Kalonzo Musyoka nigo osokire bene na gokwanera siasa chi'ebunge ya Ol Kalou chingaki abarai ao bagendete gwesokia na gweyakera egekoko kobatekana nobochori obwo oboroberi gochia gokorekana ase ebunge eyio. Chingaki echio Kalonzo nigo amochire omorai bw'ense ase okobwatekana nebikorwa bigendete kwenekigwa ase ense eyio asaenekire buna kera omwananchi nabwate obosibore bwogochora omoraye oria aganetie. Kwa hivyo sasa tujihami na kura zetu so that at least hakutakuwa na mambo ya kiajabu kama ambayo yanaendelea Olkalou wakati huu. Sisi tumesema kwamba shirika ama tume ya IEBC ni lazima wiki ijayo mwezi tarehe, I think Thursday, Alhamisi ijayo, wahakikishe uchaguzi wa Olkalou unafanyika. La sivyo wakijaribu wasuluhishwe ama washurutishwe na Bwana Ruto wafutilie mbali uchaguzi huo mdogo wa next week. Kenya nzima tutawaambia wajue hawana imani na hiyo tume. Yeye kila wakati amekuwa na tabia ya kusema Kalonzo amekuwa miaka 40 kwa uongozi, miaka 40 kila kuchao Bwana Ruto, Kalonzo miaka 40. Leo amerudia akiinspect barabara ya kutoka Chuluni kwenda Zombe, lakini sasa ananilazimisha nimjibu. Miaka 40 ya kuchunga heshima ya Kenya hii, miaka 40 ya kuhakikisha hakuna wizi ya mali ya umma. So, sasa tuko na president ambaye anajulikana dunia nzima as the most corrupt leader. Yaani huo ndio maarufu wa Kenya. Aliyekuwa nambari moja alikuwa anaitwa Saad wa Syria, amekimbia uhamishoni Urusi. Namba 2 yake alikuwa William Ruto. Okoborigwa nigo kwarurwe gochia ase abarai amo na abananchi kweneki buna nkobwaterana bare ase obwamo buna enchera eyemo yokoreta omorembe chingaki chigensi ya Kenya egendete kweroberia ase obochori obonene bwa omwaka bwa chirubere emerongo ebere na etano na ebere. Gokwana ase amatanga ayamo ase eward ya Machoge basi oyokorigia ekerogo kia obwemusia bwa eward eyio Joseph Onsarigo nigo atebire buna nere buya barai kogendereria siasa chia omorembe ase agekeire abarai baria bagendete korari siasa chiokobabaga abananchi. Korwa amabaya aba, ninche nabo naigwete ase engencho y'okomigwa, tindanyora ribaga ri'ogoika. Na kende keria keganeirie ninche mbwate ase efamiri ase engencho yane nka. Osaribo nkorigia are ekerogo ki'obo MC iga amachoge basi, nkorenge ekero omonto namanyete. Ng'a nemo ndabatebie ng'a iga inche nkorera nacha, tincheti gosaba ekura korende nare kobainyoria ng'aki bado nonde ase erace y'okorigia ekerogo ki'amachoge basi. Ekerogo eke iga, ekeene keria ng'a chingaki chigoika, igegotigara bosa, ekero giatigaire bosa, abamura baria basokire na abasubati baria basokire, tomiokanie eresi, ababe bagoaka ekura ninwe mwamue ng'o mogochora. Ko nkobaboria ekero mokonya koamua, monyore riroba ritobu Geoffrey Onsarigo omwana bwe riroba gekora igaa ninka, naende ekeene ng'a oboraai obo nabo bogochaka. Eng'ana ya kabere. Ekero tokorigia chikura echi iga, abanto bande nkonya goeta iga bare, bareta propaganda, kwanyora omonto ngokwana are ebinto bia ogosaria omorembe. Na mokobaboria abanto baminto ng'aki, Nonya noria okorigia ekura ogocha ase more, tiga toteme korandia omorembe. Ase eng'encho ekura ero tari ngokogoria, kura tari nkorwania oyominto, ekura nigo ngogosaba aye origererie risera chiane, orore ng'a ningisaine, gokonyora ningisaine ong'akere ekura ase omorembe, ekura nyuma ye chikura echi iga abana baminto nkeri ng'aki, abonsi basokire gose nabamotore, naende tocha koirana toragere amo. Kori morachore oyomo onye nonsarigwa, naende agotigara koba omoraai oino. Nyasae abaseseni sana, pole sana. Na goikera akaba omwancho omorigereria, na ngoikera omoerio bw'amang'ana amayia y'ekionga chinsa ikomi chia bono omorogoba, korende chikoraga chinsa ibere, ne chinsa inye nochikonyora ase enchera y'oboikeranu. Erieta riane Cyrus Nyakunde, ase ensemo y'omonyererio nigo arenge Wilson Makori, onye nekechibi chiane omoriogo gochera ase enchera y'oboikeranu nigo arenge Eugene Matogo. Nagosabirwe otware oborigereria borobe. Inee! Kwabeire gokorigia eroadshow truck eyio ebwate eriogi rigiya, eyio eratige omong'uso gochia ase abategereri? Ultimate Roadshow Truck Experience neyemo y'obong'encho bonde. Kwabeire gokorigia etruck.